Hepinize merhaba arkadaşlar. Kadir Alkan ben. Bugün meslektaşlarım için özel bir video hazırlıyorum. Bu videonun konusu ise kesim teknikleri. Evet, bugün bu videoda tüm kesim tekniklerini görmüş olacaksınız. Evet arkadaşlar, birinci kesim tekniğimiz düz kesim tekniği. Düz kesimde eğer dokulu bir hat istemiyorsanız ve dümdüz net bir görüntü istiyorsanız bu kesim tekniğini kullanabilirsiniz. Şimdi onu gösterelim. Bakın. Dümdüz bir şekilde saçımızı kesiyoruz. Hiçbir şekilde doku, hat yok. Düz kesim tekniği. Evet, ikinci kesim tekniğimiz de nokta kesim tekniği arkadaşlar. Eğer düz bir hat yerine daha asimetrik bir saç istiyorsanız, yani uçlarında üçgenler olan ve asimetrik bir saç istiyorsanız o zaman nokta kesim tekniği yapacağız. Onu da gösterelim. Bakın, saçın uçlarına gördüğünüz üzere asimetri veriyorum arkadaşlar. İşte bu şekil gördüğünüz gibi tam böyle dümdüz olmayan şekilde zikzakları olan asimetrik bir saç. Buna biz nokta kesim diyoruz. Üçüncü tekniğimiz ise derin nokta kesimi. Yani nokta kesimin biraz daha hem uçlarında asimetri hem de saçın içeriğinden inceltme yapmak istiyorsak arkadaşlar bu sefer derin nokta kesimini kullanacağız. Yani bakın, saçın içerisine giriyorum. Burada mümkün olduğu kadar büyük bir makasınız olursa çok daha etkili olur. Çünkü bu sefer saçın içerisine giremezsiniz. Bakın şu anda kestiğim saçlar ve saçtaki efekt. Şu kısımlarında inceltme yaptık ve uçlarında da asimetri zaten var. Dolayısıyla da saç hem incelmiş hem de uçlarında asimetrik bir şekilde görünüme sahip olmuş oldu. Evet arkadaşlar, dördüncü teknik ise dilimleme tekniği. Dilimleme tekniğinde kestiğimiz saçın ortasından uçlarına doğru kesimler yapıyoruz ve orada hem hafifleme hem de uçlarında asimetri yaratıyoruz. Şimdi nasıl uyguluyoruz? Gelin bakalım. Bakın, gördüğünüz gibi hem uçlarda asimetri hem de bu kısımda bir hafifleme görüyoruz. Evet arkadaşlar, beşinci tekniğimiz ise kaydırma. Kaydırma bir noktayı bağlamak için. Mesela örnek olarak burada zaten pipet kafada var. Bakın buradaki kısalığı yandaki uzunluğa bağlamak için kaydırma tekniğini kullanıyoruz. Hemen size göstereyim. Makasın arka kısmını koyuyoruz. Tam o kısanın bittiği yere tam kapatmadan gördüğünüz gibi saçı kestik. Yarattığı efekt ise şu. Şuradaki kısının bu uzuna
rahat bir şekilde geçişli bağlanmasını sağlıyor. Altıncı tekniğimiz ise kanal kesim tekniği arkadaşlar. Yine saçın ortasından uçlarına doğru güzel bir incelme, soft bir geçiş sağlar ve de saçta su yolları oluşturur. Özellikle erkeklerde biz bunu çok fazla kullanıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle akan saçlar dediğimiz modeller var ya, işte bunlarda en çok kanal kesim tekniğinden yararlanıyoruz. Teknik nasıl kullanılıyor gösterelim. Misal veriyorum. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar saçın içerisine gizli gizli kanallar oluşturuyoruz. İsterseniz direkt şöyle de çalışabilirsiniz. Bakın. Genelde saçın akış yönünde bu hareketi yapmanızı tavsiye ediyoruz. Yani saç geriye doğruysa, bir erkek saçı düşünün. O zaman geriye doğru kanal kesimi yapmanızı tavsiye ediyoruz. Saç öne doğruysa o zaman öne doğru kanal kesimi yapmanızı tavsiye ediyoruz. Bilginiz olsun. Yedinci tekniğimiz ise krepe kesim tekniği arkadaşlar. Evet, kadınlarda, topuzlarda vesaire biraz daha orayı kabartmak için kullanılan krepe aynı zamanda saç kesimlerinde yoğunluğu az olan yeri daha yoğun göstermek için de kullanılabiliyor. Şimdi tekniğimiz nasıl uygulanıyor gelin görelim. Bu kısmımızdaki saçın çok fazla yoğun olmadığını düşünelim. Aynı normal bir krepe yapar gibi. Bakın. Alıyoruz saçı aşağıya doğru esasında yoğunlaştırıyoruz. Yani kısa olan saçların uzunları itmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şu anda buraya bu hareketi yaptık ve burası daha yoğun gözükebilir. Eğer saçın belli yerlerindeyseniz, misal veriyorum, şu kısmına krepe kesim yapmak isterseniz bu sefer makasın tutuş yönünü değiştiriyorsunuz ve buradan bir krepe kesim yapıyorsunuz. Ve saçın bu kısmında daha yoğunluk elde ediyoruz. Sekizinci tekniğimiz burgu kesim tekniği. Burgu kesim tekniği kıvırcık ve dalgalı saçlarda kullanılan bir teknik. Dalgalı olan ya da kıvırcık olan saçı daha güzel buktelere sahip olması için kullanılıyor. Şimdi teknik nasıl kullanılıyor size onu göstereyim. Buradaki saçı gördüğünüz gibi ne kadar uzun olduğu tabii ki modelimize bağlı. Güzel bir şekilde burgu yapıyoruz. Saçın ufak ufak ortasına ve uçlarına doğru ufak ufak kesikler atıyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi. İşte kestiğim saçlar. Burada dalgalı saçı bir telefon kablosu gibi düşünebilirsiniz. Bu eski telefon kablosu. Aynı onlar gibi işte aralarına doku verdiğimiz zaman o dalgalar çok daha şık duracak arkadaşlar. Burgu kesim tekniğinde arkadaşlar özellikle bakın eğer kullanmak isterseniz makasınızın ortasını, ucunu ya da dibini kullanabilirsiniz. Yani isterseniz bu şekil kullanırsınız, isterseniz ortasını, istiyorsanız da uçlarından aynı şekil kesikler atabilirsiniz saçına.
Dokuzuncu tekniğimiz makasla ustura kesim tekniği. Eğer bir usturanız varsa saç usturasıyla da bu tekniği uygulayabilirsiniz. Ama eğer usturanız yoksa iyi kesen bir makasa ihtiyacınız var. Ve bakın arkadaşlar, makasınızın tek tarafıyla saçta soyma işlemi yapıyorsunuz arkadaşlar. Aynı tekniği arzu ederseniz saç usturasıyla da tabii ki yapabilirsiniz. Saça paralel bir şekilde saç usturasını koyuyorsunuz. Bakın yine aynı şekil saçta soyma işlemi yapıyoruz. İster makasla isterse saç usturasıyla aynı efekti saça verebilirsiniz. Onuncu tekniğimiz ise tuğla kesim tekniği. Tuğla kesim tekniğinde aynı inşaatlarda olduğu gibi yine belli bir simetriye göre, tabii ki saçta bir asimetri yaratacağız ama belli bir simetriye göre saça ufak ufak dokunuşlar yapacağız arkadaşlar. Şimdi tekniği gösterelim arkadaşlar. Sizin daha rahat görmeniz için öne geçeceğim. Belli ahenklerle bakın ufak ufak şu an kesikler atıyorum. Bu kestiğimiz saçlar inanılmaz bir şekilde şu an saçta bir efekt yaratacak. Yani uzunluk kısalığı, bazı yerler daha seyrek, bazı yerler daha sık. Tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Bu videoyu beğenmeyi, yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. En yakın zamanda diğer videolarda görüşmek üzere.